Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa nabiyina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Guru kita semua Habib Muhammad Syarif Al-Habsyi, para kiai, para sesepuh, para bini sepuh, terutama pengurus Ahbabul Mustafa Kecamatan Gemolong, dan adik-adikku yang saya banggakan, segala puja dan puji syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun ngempalaken kula panjenengan dalam keadaan sehat walafiat. Salawat serta salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula titip pengumuman setunggal sing jenengan juga wajib hadir. Tanggal 6 Mei 2016 ya, kita punya acara tahunan di Balai Kota Surakarta, acara parade rebana, jalan kaki mulai dari Stadion Sriwedari sampai Balai Kota. Di Jalan Jenderal Sudirman yang besar itu kita buat pengajian, insya Allah mubaliknya Al-Ustadz Kiai Haji Buya Yahya dari Cirebon. Buya Yahya dari Cirebon. Insya Allah tanggal 6 Mei, setiap hari Isra wal Mi'raj baginda Nabi Muhammad SAW. Niku kita buat dulu mulai dari zaman Pak Jokowi sih jadi wali kota. Pas beliau jadi wali kota rada akrab kalih kula ning saiki wis lali karo aku. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, ngaji kita pada kesempatan dalu menika kita akan membahas kalih ayat mawon tenggone Al-Qur'anul Karim surah Al-Mu'minun ayat 1 kalih ayat nomor kalih, yang dimana salat itu merupakan hadiah dari Isra wal Mi'raj baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kula dalu niki ngomong kula tak alon-alon, suara kula serak masalahnya. Biasanya kan takbir, sikat samiti biasanya ngoten. Niki mboten dalu niki mboten. Kula niku ndek wingi duwe ide sae sanget. Kalih kanca-kanca Jamuro Al Hidayah niku nek panjenengan pengen jamaah kurang lebih kok 50.000 sampai 100.000 orang, ora usah ngundang mubalik saka ado-ado. Lah saka ndi loro wae saka Solo Baru kabeh. Samiti duet kalih kula. Wah, niku mesti nyenengke tenan. 100.000 orang datang gitu insyaallah ya. Samiti duet kalih kula. Niku nek jenengan iso ngundang difasilitasi sip. Ning aku sing nang mburi yo gah aku nek nang ngarep. Wah, fotone jejerke wah nyenengke tenan. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, pun ngaji sakniki serius, kali-kali ngaji serius ngoten. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Al-Mu'minun ayat nomor 1, Bismillahirrahmanirrahim. Pendek niki ayate diapalno gampang. Qad aflahal mu'minun. Ayat yang nomor kalih, alladzina hum fi salatihim khashi'un. Ayatnya pendek, kita akan bahas kurang lebih setengah jam menapa sak jam. Dan jenengan kita wis ora betah ya, aku iki luwih cepet luwih apik. Wong bojoku wis ngenteni kok. Jangan malam-malam ya, Pak. Nyenengke tenan. Di manusia itu ada manusia wajib, ada yang manusia mubah. Manusia wajib itu kehadirannya selalu ditunggu-tunggu. Nah, enten manusia mubah, suami sing suami model suami mubah ya ono. Dadi nek pamit karo bojone ya kan, bojone jawab terus lunga karepmu, mulih karepmu, sak karepmu kono, Pak. Ya aku ya ono modele. Ngomolong akeh kuwi. Anak sing malah suami haram. Jadi kedatangannya malah gawe geger. Jadi nek bojone lunga, malah sing wedok seneng banget. Kuwi enak kuwi. Iki ketok iya enak, tapi ra teko wong. Qad aflahal mu'minun. Amat sangat sukses, amat sangat beruntung. Siapa itu? Yaitu orang yang beriman. Kata Allah, orang yang beriman itu adalah orang yang sukses, adalah orang yang beruntung. Iman kula gambarno
koyok dene strum. Ya. Sedangkan di ayat yang lain kata-kata amanu itu selalu berdampingan dengan wa amilus solihah. Jadi kata-kata iman itu banyak bergandengan kalih amal soleh tenggone Al-Quran. Antara dua hal menika tidak bisa dipisah-pisahkan. Menawi wong urip niku ngurusi amal soleh tok, tidak ada iman, maka amal solehnya mubadir. Contoh orang non-Islam. Orang non-Islam menika walaupun tiap hari sedekah, walaupun tiap hari senyum kalih tangga, walaupun tiap hari berbuat kebaikan, tetap tidak diterima semua amal ibadahnya, tetap melebu neraka bi ghairi hisab. Jadi ono mlebu neraka tanpa hitung-hitungan, mati tek langsung diuncalke nang neraka. Itu orang non-Islam. Hati-hati. Sedangkan iman itu buahnya adalah amal soleh. Kalau gambar no iman itu kayak dini setrum. Jangan percaya mboten tentang daerah mriki enten setrume. Percaya mboten? Ketok mboten? Ketok mboten? Mboten ketok. Iman itu enggak perlu dipamer-pamerkan. Wah, aku orang beriman. Sudah enggak usah dipamerkan, tapi ada bukti amaliyahnya. Menawi kula panjenengan percaya teng mriki wonten setrum, buktinya mik sing kula cekel muni, iki berarti ana setrume. Nggih to? Lampune bisa hidup, berarti ana setrume. Ana kipas angin iso muter, ana sound system bisa bunyi. Itu bukti kalau di sini ini ada setrum. Jadi orang yang beriman buktinya apa? Kalau dia ngaku punya iman berarti dia sholat. Kalau ngaku dia punya iman berarti dia poso. Kalau ngaku dia punya iman berarti wajib bayar zakat, dia bayar zakat. Kalau sudah satu nisab dihitung zakatnya. Dan lain-lain sebagainya. Itu namanya iman. Ini mboten kula bahas yang untuk dawa. Sing ayat kedua niki ajeng kula bahas yang tenanan. Terus yang nomor kalih nopo syaratnya orang sukses? Alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Yaitu orang-orang yang khusyuk di dalam sholatnya. Wong khusuk niku sing pripun to? Halo? Wong khusuk niku pripun? Wong khusuk niku pripun? Sing mulai takbir sampai salam ora kelingan liyane Gusti Allah ngoten. Yaitu diantaranya, ya. Tapi menawi definisi khusuk kaya ngoten niku sakniki tulung sing jenengan mangeling-eling mulai dari lahir sampai sakniki urip. Sing salat blas ora kelingan liyane Gusti Allah, pokoknya Allah tok. Dari takbir nganti salam ngacung. Mangacung wis. Ayo. Dari awal dari takbir sampai salam blas. Hanya kelingan karo Gusti Allah, liyane blas ra kelingan. Sing iso pisan mawon pisan, ngacung. Tak fotone wonge. Ayo. Ora enak toh? Berarti kalau definisinya seperti itu enggak ada orang di seluruh dunia itu khusyuk, enggak ada. Bahkan Sayyidina Ali pun Bahkan Sayyidina Ali niku nate mboten ditantang nggih. Mau diberikan hadiah kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Ali, kalau kamu nanti sholat bisa khusyuk, bisa tidak ingat apapun kecuali Allah, dari takbir sampai salam saya berikan hadiah surban dari Yaman. Ya. Surban hadiah. Akhirnya pun Sayyidina Ali niku sholat rakaat pertama bagus, rakaat kedua bagus. Pun ajeng salam mikir, kok surban niku sing di kayak aku sing ndi ya. Kete sing sijine luwih apik. Itu Sayyidina Ali mawon mboten saged napa melih kelase kula panjenengan. Ada satu definisi yang bagus yaitu orang yang salatnya bagus kata Allah innas sholata tanha 'anil faksya'i wal munkar. Itu tafsirun ayat bil ayat. Orang itu kalau salatnya the best, salatnya terbaik, salatnya bagus, efeknya adalah dia keluar dari sholat maka terbebas dari perbuatan keji dan mungkar. Itu orang yang hebat sholatnya. Asar sujud maksudnya niku. Jadi asar sujud niku mboten bathuk sing gosong mboten nggih. Jadi bathuk gosong niku mboten asar sujud. Kok ndelalah jenengan sering sujud kok bathuke gosong ya alhamdulillah. Tapi ora kok terus wong tu nek sujude akeh terus ciri-cirine bathuk gosong mboten. Wong kula menika nate kepanggih nggih salaman kali Habib Umar bin Hafid Yaman yang Masya Allah tahajudnya kuat, rawehnya luar biasa. Ulama-ulama Yaman tuh banyak
yang tarawih sampai 40, 60, 80, bahkan 100 rakaat satu malam. Tapi bathuknya nggih bersih, mboten gosong. Kalau nate dahar satu meja dengan Maulana Syekh Hisam Kabbani, Mufti Amerika Serikat, nggih. Niku jagongan satu meja bathuke nggih resik, ora gosong. Kok wong gemolongi salat kagek 2 minggu bathuke do gosong pisan. Tenang nggih tenang. Kowe ketoke nek salat model nek tarawih diusek-useke bathuke. Jadi asar sujud bukan bathuk gosong, tapi asar sujud adalah inna sholata tanha anil faksya'i wal munkar. Salatnya tatkala menghadap Allah bagus, kemudian di luar salat itu dia menjadi orang yang baik. Jangan menawi salat pinten menit, salat maghrib isya pinten menit. Halo? 3 menit. Niku tengah niku 3 menit. Niku gangsal menit tenane. Biasanya menawi disambi nonton sinetron 1 menit setengah. Jadi pas iklan kayak terus sholat, bar iklan langsung balik nanti TV meleh. Udahlah katakan orang paling hebat di Gemolong sholatnya 10 menit. Wah dahsyat nih 10 menit. Keturun nih bisa. 10 menit kali 5 kali 50 menit. Katakan dibulatkan 1 jam. Apalah artinya? Tatkala ada orang sholat menghadap Allah 1 jam dia bisa nangis-nangis, dia bisa luar biasa, tapi 23 jam dalam kehidupan kacau. Menghadap Allah bagus, tapi karo tonggor atau rukun. Menghadap Allah bagus, tapi karo bojomu, wong wedok-wedok dirungokno. Karo sing lanang wani. Ngomong luwih banter karo sing lanang, haram. Ya, sing lanang ngomong sak kecap, sing wedok ngomong 10 kecap. Bapak setuju ya ngono kuwi tat bojoku modele tat. Ya. Apalah artinya sholat yang hanya 1 jam, wis luar biasa niku 5 kali 1 jam. Itu bagus luar biasa tapi 23 jam dalam kehidupan kacau amburadul. Berarti sholatnya tidak membawa efek di dalam kehidupannya. Maka orang yang sukses lewat metode sholat khusyuk ini ringkasnya adalah 1 jam dia bertemu dengan Allah yang terbaik. Sedangkan 23 jam di dalam kehidupan efek sholat itu dipraktekkan di dalam kehidupan sehari-hari. Menurut Imam Al-Ghazali minimal khusyuk menika pada saat di 4 titik. Dicatat ya. Menurut Imam Ghazali minimal pada saat sholat pada saat di 4 titik niki ojo kelingan liyane kecuali Allah. Dan nanti di akhir dan Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Teng pundi mawon sing nomor 1 yaitu pada saat takbir. Allahu Akbar. Pada saat takbir niku ojo kelingan hanya kecuali Allah. Liyane rasa dieling-eling. Sing mantep takbirnya betul-betul membesarkan Allah Subhanahu wa taala. 1. Kemudian sing nomor kali pas baca doa iftitah. Ini wajahtu wajhiyah. Ya Allah, kuhadapkan wajahku ini kepada Engkau. Pas kuhadapkan wajahku ya aja kelingan liyane. Lah ngoten lho nggih, minimal iki sing nomor 2. Terus kemudian sing nomor 3 yaitu pada saat mengucapkan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu ya Allah kami menyembah. Kalau hanya kepadamu kami menyembah, maka pikirannya awake dhewe pas niku ditekan langsung tek kelingan karo Gusti Allah. Terus mesing nomor 1 menurut Imam Al-Ghazali pas mengucapkan salam kali Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Pas assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Jadi assalamu alaika. Kan niku teng ngarepe. Mboten assalamu alaina. Tapi assalamu alaika. Salam untukmu. Duhai Kanjeng Nabi. Niku kudu mbayangno Kanjeng Nabi niku teng ngajenge awake dhewe. Itu menurut Imam Al-Ghazali. Menurut Imam Samidi kalau mboten paham. Ya, ada 4 titik ini minimal saat itulah fokus kepada Allah, kepada Allah, kepada Allah dan kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Belok kembali lagi, aku sholat. Kelingan nopo, kacamatane sing ilang, kadang malah ketemu. Balik meleh tenggone sholat, aku sholat iki. Jemuran dong di entasi, aku sholat iki, fokus kembali lagi, menggok balik lagi, menggok balik lagi. Begitu terus, minimal di 4 titik
itu ingatnya kepada Allah, Allah, Allah dan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pun lihat salat yang khusyuk, ya, salat yang khusyuk tadi, apa saja yang bisa kita ambil hikmahnya di dalam kehidupan? Satu, niat. Ya. Niat itu di dalam ilmu fikih, di dalam madhab kita Imam Asy-Syafi'i, hukumnya wajib. Kemudian tidak hanya sekedar wajib, tetapi ada penekanan yang namanya niat adalah qasdus syai' muqtarinan bi fi'lihi. Niat niku pripun? Niat yang wajib adalah berbarengan dengan takbir, pas ngucap Allahu Akbar, itu di dalam hatinya wajib kerentek usolli fardol maghribi. Telu niki hukumnya wajib. Menawi isya, 3 kata ini harus terucap dalam hati, usolli fardol isya'i. Menawi sholat Jumat wajib 4. Sing dadi imam wajib ditambahi usolli fardol Jumati imaman, sing dadi makmum usolli fardol Jumati makmuman. 4 kata ini kudu krentek di dalam hati bareng karo takbir. Barang siapa tidak bisa melaksanakan itu, sholatnya batal. Halo, wis tahu ngaji ngeten iki dong? Niat kalau sebelum takbir niku sunah, kaya sing tenggon buku tuntunan sholat. Sholli fardhol maghribi salasa rakaatin. Kok dereng takbir niku sunah. Yang wajib pas bareng karo takbir. Jadi qasdus syai' muqtarinan bi fi'lihi. Ngrentekno ati bareng kalih takbir niku hukumnya wajib. Jelas napa dereng? Sik jelas napa dereng niki? Niki fikih lho niki. Kula selipi fikih sithik-sithik nggih. Sebab niki Syekh Samidi niku nate apa ya jane sing pas yo nate nyangkem ngono malah pasane. Nate ngomong tenggone radio, ya radio 3 huruf niku wau. Niku kalau ada orang jam 12 wis nganggo sarung, nganggo klambi koko, nganggo peci, berangkat nang masjid niku berarti sudah niat sholat. Bagaimana itu pandangan Imam Asy-Syafi'i? Kalau ada orang baru di rumah, baru pakai sarung, baru pakai baju kemudian berjalan, niku jenenge nembe kepengin. Menawi bahasa fikih namanya azm. Ya. Azm niku nembe kepengin dereng salat. Kalau itu sudah dinamai niat, lah berarti salatnya niku ora batal berarti salatnya. Berarti wis kalau niat dalam rumah itu sudah dimasukkan niat salat, berarti dia berjalan niku batal. Paham napa mboten? Ya niat itu harus bareng karo tumindake. Maka tidak boleh dari rumah kok ya niat sholat monggo, tapi itu tidak termasuk rukunnya sholat. Ya, niat yang rukun yaitu yang wajib yaitu bareng karo takbir. Niat harus lillah, kalau bisa wabillah. Wah, iki dhuwur iki, kita sawuh iki. Lillah niku krana Gusti Allah. Menawi billah itu bersama dengan Allah. Idur kene ra tau ngaji tasawuf ora iso. Tekok sik, dadi kok ono fikih, ono ngajine, ono tasawufe, tak selipi sithik-sithik wis. Jenengan salat duha tujuannya pengen sugih, entuk napa mboten? Entuk napa mboten? Angsal toh? Angsal. Jenengan salat tenanan pengen mlebu surga, entuk mboten? Angsal to nggih? Angsal. Jenengan maca waqiah pengen duit akeh, angsal mboten? Baca Yasin pengen utangnya lunas, angsal mboten? Angsal. Angsal to nggih? Pertanyaan kula, menawi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salat duha napa pengen sugih? Semang jawab. Kanjeng Nabi salat duha napa pengen sugih? Mboten. Kanjeng Nabi itu waktu awal-awal jadi rasul dakwah sudah didatangi malaikat Jibril disuruh memilih. Ya Rasul, kalau engkau pilih kaya, Jabal Uhud sing gedene sak ngoten mau dijadikan emas sama Allah Subhanahu wa taala. Ditolak oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Kanjeng Nabi menawi pengen sugih dari awal sudah kaya. Berarti Kanjeng Nabi menawi salat duha mboten kaya kula panjenengan, jenengan kan pengen sugih. Gitu nggih? Kalau Kanjeng Nabi mboten. Napa Kanjeng Nabi kalau salat pengen mlebu surga? Mboten. Wong Kanjeng Nabi niku wis tau mlebu surga, metu melih.
Gitu, kapan itu? Pas Isra wal Mi'raj. Isra wal Mi'raj itu Kanjeng Nabi diperlihatkan surga, masuk surga. Umpama nabine kula wegah aku metu meneh. Tenan niku ngurusin jenengan mumet. Umpama nabine aku lho, mula kan dadi nabi. Gitu, mesti harus mlebu surga wegah metu meleh. Kanjeng Nabi itu sampai bisa menceritakan surga itu airnya dari 4 mata air. Ada air salju, ada air khamr, ya kan, ada air susu, ada air madu. Itu Kanjeng Nabi pirsa dengan sendirinya di surga. Ya, dihantar malaikat Jibril dan malaikat Mikail di surga melihat itu semuanya. Beliau menggambarkan bagaimana bentuknya bidadari. Wayune ora umum. Luna Maya lewat, Nabila Sakib lewat. Bintang-bintang internasional. Sapa internasional? Bojone Tom Cruise sapa? Nicole Kidman, wis pegatan tapi pegatan. Ha iki gemolong ra mudeng iki bintang-bintang internasional ra mudeng ya. Lewat semuanya, bidadari dahsyat, cakepnya luar biasa. Menahwi orang umum tadi sudah disampaikan beliau pas qasidah disambut 70 bidadari. Iki wong umum jamaah. Nek Ustad 700. Iya. Jenenge tenan. Kula niku tau ngaji tafsir kali guru kula. Kula tanglet. Ya Habib. Terus kula umpama sesuk kan kula kan Ustad. Kula niku insyaallah entuk 700 widodari. Pertanyaan kula terus sing setunggal kali setunggale niku napa mboten cemburu, Bib? Wong kula niku teng donya niku arep loro ora wani sebab wedi nek cemburu. Begitu wong bojoku iki pencemburunan. Ya toh. Tapi nek kula nek ceramah ning Gemolong blas ra cemburu. Nek teng kota-kota besar ngoten Jakarta wah niku wis bojoku mumet terus. Memang ndek bojo rontok ganteng iki rontok repot ya. Guyon. Subhanallah dijawab sama guru saya pas ngaji tafsir, di dalam tafsir disebutkan, Ustadz begini, nanti kalau kita punya pasangan 700 bidadari itu, semua di dadanya hanya ada satu laki-laki. Jadi wong wedok 700 tulisan dodone Ustadz Sony Parsono. Sony Parsono. Tenang kayak tenan. Allah. Mula aku ora pengen rabi meneh tak ampet ngenteni mati sik. 700 langsung. Tapi nek bojoku mati sik tetep aku rabi meneh. Kula niku saking tresnane kalih bojo kula. Yakin saking cintane kalih bojo kula. Bojo kula ora bakal tak kubur nek urung mati. Wis tenan. Wis saking senenge kalih bojo kula. Lho, saestu lho. Wis ora bakal tak pendem nek urung mati. Wis tenan. Saking tresnane karo bojoku. Ayo balik kaji mulai. Lillah itu apa? Ya kita kan sering kan lillahi ta'ala, niat lillahi ta'ala kan ngoten, lillahi ta'ala. Lillah itu apa? Kita beribadah ya tujuannya Allah tapi isih pengen hadiah Gusti Allah. Niku lillahi ta'ala. Kalau baleni, lillah adalah kita beribadah bukan karena manusia, bukan karena morotuwo, bukan karena calon bojo, enggak. Tetap karena Allah tapi koma isih pengen hadiah Allah. Itu buat orang awam seperti kula panjenengan boleh, masih dalam kategori ikhlas. Tapi kalau wali-wali Allah, anbiya wal mursalin, lillah itu sudah enggak termasuk ikhlas. Sebab masih punya pengharapan selain Allah. Maka para wali-wali Allah, kekasih-kekasihnya Allah itu billah. Apa itu? Beribadah bersama dengan Allah, ora urusan hadiah Gusti Allah. Kita kok keduren toh ngajine toh? Paham mboten niki? Billah adalah beribadah bersama dengan Allah, memang laksana dawuh Gusti Allah, ora urusan hadiah Allah. Coba buka manakibnya seorang sufiyah di Mesir bernama Sayyidatuna Rabi'ah Al-Adawiyah. Pada saat beliau tanya jawab kalih muridé, beliau nerangkan tentang ibadah niku aja ngarep-arep hadiah Gusti Allah. Murid tanglet, Bunyai, zaman sakniki Bunyai nggih. Bunyai menawi kula panjenengan menika terus salat ibadah terus menerus, tapi kok terus dilebokno neraka, pripun Bunyai jawabane? Dijawab oleh Sayyidatuna Rabi'ah Al-Adawiyah, ora apa-apa. Kowe ibadah tujuanmu hanya mencari ridha Allah, ora urusan surga neraka. Kalau kamu beribadah
ibadah yang luar biasa sampai membuat Allah ridho, kok tetep dilebokno neraka? Mang jawab, ikhlas ora apa-apa. Purun mboten jenengan? Ibadah tapi dicemplungno neraka. Halo? Jawabannya, kalau Allah ridho nggak masalah. Sebab nopo? Neraka iso digawe adem karo Gusti Allah. Iso dikai AC. Loh, jenengan tuh debat meleh. Ya apa ya iso Ustaz neraka kok digawe adem? Jangankan kok tekan mriko toh. Teng donya niki mawon lho. Api itu panas apa dingin? Panas toh nggih? Ngertine jenengan geni kuwi kan panas. Enten mboten teng donya geni tapi adem. Halo, enten toh? Ada. Apa itu? Api yang membakar Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam. Apinya itu ya, lebarnya 80 dirok, panjangnya 80 dirok, 40 meter kali 40 meter. Bahkan Nabi Ibrahim itu nopo nggih ketapel, diuncalo nganggo kayu saka kaduan, diuncalo pleng mlebu ning tengah-tengah lapangan. Subhanallah, beliau cuma membaca hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Api unggun sak lapangan beliau rasakan dingin. Bahkan beliau mengatakan selama saya di dunia tidak ada tempat yang paling nyaman kecuali berada di dalam kobaran api. Sebab api digawe adem. Sebab nopo? Gusti Allah ridho. Halo. Loh niku lho cara pandangnya tasawuf tenggone mriku niku. Pokoknya Allah ridho. Sing nomor kali jenengan menawi ibadah urusan surga karo neraka. Umpama neraka ora digawe Gusti Allah terus ora do salat kabeh. Halo? Dari menawi pandangan tasawuf kula contohne niki sering teng pundi-pundi ngeten lho. Jenengan ibadah, kula ibadah, jenengan berbuat kebaikan, kula berbuat kebaikan, jawabanipun cuman Gusti, kula salat niki gara-gara memang niki dawuh jenengan. Kula nyambut gawe niki gara-gara dawuh jenengan. Umpama iso ngobrol karo Gusti Allah, tekoni. Soni kowe kok nyambut gawe, kowe kepengin sugih apa ora? Nek nek belajar tasawuf jenengan jawab ngeten. Kula mboten urusan sugih napa melarat Gusti. Lho lha kowe kerja tujuanmu apa? Lho, kerja niki rak dawuhe jenengan Gusti. Ora pengen sugih. Lho, sugih melarat niku urusane jenengan mboten urusan kula Gusti. Sebab sugih niku ketentuan. Bener mboten? Sugih niku rak ketentuan toh. Wis dinas karo Gusti Allah. Jenengan sugih napa melarat itu sudah dinas oleh Allah. Oh Ustaz niki umur sekian sugih. Ngoten niku catatane pun enten, catatane pun enten. Jenengan loro, syariatnya napa? Kon berobat. Gusti Allah tanglet. Soni kowe kok nang rumah sakit berobat tujuanmu apa? Loh, kula kan namung jalanno dawuhe panjenengan Gusti. Ora urusan karo mari napa mati. Lho mboten urusan niku to Gusti, wong mari napa mati niku ora urusane jenengan. Halo, saya paham napa mboten? Jadi mari napa mati niku ora ana urusane karo berobat. Kula niku duwe kenalan ning pun mati niki. Kula tahu diundang di istananya yang luar biasa Pak Lukminto. Terus Pak Lukminto jenengan sing duwe Sritek. Karyawannya di atas 100.000 orang. Kula tahu diundang ning nggon istanane. Niku ajeng bantu pondok pesantren tapi sing Darul Quran mboten sing Alhidayah. Ajeng bantu pondok pesantren, tat minta gambarnya tat. Wah wis dihitung-hitung, siap. Nanti beberapa hari lagi saya kabari tat, siap. Lho iki ngoten wong kula diundang teng Sritek gitu. Barang niku kula krungu kabar sekitar 3 minggu sesudahnya sakit dibawa ke Singapura. Singapura ngertos mboten? Kalimantan ngalor sithik. Nggih. Niku ngerti-ngerti mulih mati. Urung sempat nyumbang pondok kula. Niku wah malaikat Israel ra iso kerja sama tenan. Niku umpama bareng kena 5 miliar terus ndang gletak mati kan nyenengke to nggih. Tapi kan aku wis entuk 5 miliar sik. Lho, umpama lho nggih umpama. Niku umpama nyawa iso dituku, niku kon bayar 2 triliun, 3 triliun, 5 triliun, insyaallah niku Pak Lukminto purun. Dan zaman niki sing mati gitu. Sing mari. Kalau orang mari itu gara-gara obat, maaf. Wong-wong zaman riyen niku ora enek obat. Nggih, ora enek operasi dokter. Ora koyo jaman sakniki wong anggere hamil diweden-wedeni doktere. Nek ora dioperasi ra iso metu bayi saiki. Nganyelke tenan kok. Nggih to. Coba bayi jaman riyen, waya metu-metu dhewe, pokoke ora betah ning jero. Anggere kaya kula niki metu dhewe ya dadine ya nyenengke kaya ngeten iki, nggih to.
Nah, sudah, sekarang itu zamanu balak wa zamanu fitnah sudah, masya Allah. Apa-apa pokoknya balak kabeh. Zaman riyen apa kena pisau, kena lading nopo, kayak godong sembuhan duret-duretno mari. Zaman saiki ora dong landing malah. Zaman saiki ora dijahit, ora digone rumah sakit, ora mari. Ya, sampai seperti itu. Nah, yang terakhir, kula panjenengan urusan bab surga neraka sami. Gitu. Sone kowe kok ibadah ngopo lho Gusti? Kula ibadah niki rak tugase jenengan. Ora urusan surga neraka. Lho mboten urusan iku to Gusti, urusan surga neraka niku rak urusane jenengan. Nek kula ngurusi rak malah kula salah. Kok sami di barang niku rak ngurusi surga neraka, kaya nggone dhewe. Lah to, nek wong yasinan ra iso mlebu surga. Nek kaya nggone bapake surga niku. Ora ngajar tenan to nggih. Atau enek maling, atau enek wong rampok asal rayasinan surga. Tak terus dulu tenan to niku. Urusan surga neraka kula panjenengan dereng lahir niku wis dinas karo Gusti Allah. Ketentuannya Allah sudah ada. Oh Ustaz Soni iki surga. Ning ngoten niku pun enten catetane. Amin ngoten lho. Kula seumpama dan itu ada dalilnya ya, umpama kula diberikan hak untuk memberi syafaat. Ya umpama, itu kan ada nanti. Jadi syafaatul uzma itu Kanjeng Nabi kalih Quran. Tapi syafaat itu akan diberikan ya, itu kepada orang-orang yang dicintai Allah. Insyaallah kula mungkin nek diparingi hak niku insyaallah ora kelingan. Insyaallah ora lali karo jenengan lah. Amin amin amin. Tapi nek kula nggih gandul beliau ya, kula gandul putune Kanjeng Nabi mawon. Pun niat lillah kalau bisa dinaikkan lagi menjadi billah. Itu di dalam ibadah dan di dalam kehidupan. Dalam kehidupan pun napa mawon niat lillah wa billah. Sebab niat itu penentu dari hasil. Jenengan pengen duwe omah apik. Ya, pengen duwe duit gawe omah sing apik. Itu iso dosa terus, iso entuk ganjaran terus tergantung niate. Kula waktu ajeng damel griya kula sing rondok sae niku kula tanglet kalih guru kula. Ya Habib nek damel griya sae niku hukumnya bagaimana? Ya jawabannya sederhana, al aslu fi kulli al ibahah. Hukum asal terhadap segala sesuatu niku mubah. Ya, tergantung niatnya nanti arahnya kemana. Iso berubah dari wajib, iso berubah dari sunnah, iso berubah dari makruh, iso berubah dari haram. Maka membuat rumah yang bagus tatkala niatnya wis ben ku tak nggawe omah ning pinggir dalan jalan raya Gemolong gede dhewe apik dhewe ya kan nek enek wong lewat ben ngerti iki omahku sing paling sugih sak Gemolong kan niatnya pun sombong niku maka mulai peletakan batu pertama sampai omahe dadi sampai dinggoni setahun 2 tahun 3 tahun kalau niatnya enggak diubah selama itulah dia menanggung dosa terus naudzubillah min dzalik hati-hati tapi kalau pengen gawe omah apik niatnya ditoto. Saya pengen ya Allah gawe omah sing apik. Mungkin nek moro sepuh, rawuh ya kan kita buatkan kamar yang bagus supaya mertua saya nyaman di dalam kamar. Supaya orang tua saya, bapak ibu saya senang tidur di kasur yang empuk, yang AC. Supaya nanti kalau ada Habib, ada Kiai bisa kita rawuhkan, bisa kita datangkan untuk mampir di rumah kita berkahi. Jadi niatnya ini nggo jamu tamu, niatnya nggo pengajian, niatnya nggo sing sae-sae, maka itu hukumnya jadi sunnah. Sing duwe sepeda motor, sing apik, mobil sing apik, hati-hati. Sepeda motor Ninja 600 cc. Sepeda motorku Ninja 250 cc arep tak dol, sapa sing gelem tuku? Bekasku. Ninja 250 cc, mau saya jual. Bekasku kita tumpaki dhewe. Wah, kanggo Ninja 250 cc kanggo katok jin. Wah, kaosnya rondok ketat. Umur kula sudah 10 tahun, Bib. Nenengke tenan kok. Iki ajeng lodol. Numpak Ninja 250 cc, wah numpake karo rondok kemaki, wah ben ketok keren, sepeda motornya paling apik. Dia pada saat duduk dengan kesombongannya, itu nek nabrak wet langsung mati, su'il khotimah, naudzubillah min dzalik. Ya, mati dalam kesombongan. Hati-hati loh. Duwe mobil yang paling apik, hati-hati. Jangan sampai kita duduk di kendaraan kita malah jadi sombong. Nek opo-opo kecelakaan malah kita mati dalam kesombongan. Padahal sombong itu dosa yang luar biasa besarnya. Hati-hati. Ya kan, duwe mobil sing apik diniati ya Allah, kula tumbas mobil sing sae. Nggih nyenengke mara sepuh, nggo nyenengno bojo, nggo nyenengno anak.
Nek ada tamu gue nyenengno tamu, gue nyenengno para habaib, gue nyenengno para kiai. Syukur pas ngundang kula dijemput teng Solo Baru, gue toh numpake minimal Alphard. Nyenengke niku. Ning ampun Alphard kah lho, Alphard tenan lho ya. Nyenengke tenan. Kula ditawani dijemput Ustaz, mobilmu apa sih tak tekoni kok. Nek mobil elek wegah aku pilih numpak mobilku dhewe ya. Dalam kehidupan sholat niatnya betul, hasilnya betul. Kalau kita di dalam kehidupan dalam hal apapun niat juga berpengaruh kepada pahala atau dosa seseorang. Nomor 1. Nomor kali. Jam pinten to niki? Wah, 11:30. Nomor kali. Orang di dalam sholat itu takbir. Allahu Akbar. Hanya Allah yang maha besar. Maka di dalam kehidupan di mana saja Allahu Akbar itu dipraktekno. Kadang naudzubillah min dzalik salatnya Allahu Akbar ketemu duit fulus yang akbar. Naudzubillah min dzalik salat gelem tapi korupsi yo jalan. Ya kan? Salat gelem nyogok yo jalan sebab menganggap jabatan itu yang paling akbar. Naudzubillah min dzalik. Dalam kehidupan pun lah orang itu biasa-biasa saja. Begitu loh ya. Hanya Allah yang besar, maka jangan gila jabatan, jangan gila harta, jangan gila dunia. Ampun nganti hubud dunia, terlalu cinta kepada dunia yang berlebihan. Monggo nek iso sing hati-hati. Sugih entuk tetapi jangan ditaruh di hati. Ya. Kaya itu boleh, jabatan boleh, tapi jangan ditaruh di hati. Kalau harta ditaruh di hati, maka harta hilang bikin sakit hati. Sakitnya itu di sini. Bojo, mas bojo jangan terlalu ditaruh di hati. Nanti bojomu digodho wong kowe iso ngamuk. Malah sing pacaran barang kadang ono dipedhot yange bunuh diri. Umpama kula pacaran wong jaman depan ya ora pacaran. Umpama kula pacaran kok dipedhot karo yangku, pacarku, aku seneng. Sebabnya napa? Alhamdulillah iso ganti model. Loh, santai aja lah ngadepi dunia itu santai aja gitu loh, Bro. Santai gitu loh. Dipedhot yange bunuh diri goblok. Kaya ora enek wong wedok liyane, kaya ora enek wong lanang liyane, gitu loh. Ya. Ngopo tepuk tangan cah nom-nom. Ya gitu loh, ya toh santai aja lah ngadepi dunia itu. Ya kan harta orang bisa naik, bisa turun, tahu-tahu bisa kaya, tahu-tahu bisa jatuh. Kalau memang bangkrutnya, jatuhnya justru mendekatkan diri kepada Allah, itu malah lebih baik. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah itu maha tahu tentang diri kita, sedangkan diri kita itu enggak tahu banyak tentang dunia ini, tentang urusannya Gusti Allah. Enek mboten, wong saya bar bangkrut malah dadi cedak karo Gusti Allah. Bareng bangkrut jebret malah sregep nang masjid. Sregep pengajian. Nggih to? Enten wong sregep pengajian barang sugih malah lali. Terutama DPR wah agar pas arep coblosan nyedak habaib, nyedak kiai bareng bar lali kabeh. Lo pilkada karo pilkab kan bedane nggih. Nek pilkab niku nek lali dadi. Nggih to, pilkab. Nek pilkada nek dadi lali. Iki bedane pilkada karo pilkab. Diapalno ya. Nomor 3. Pokoknya Allahu Akbar bawa kemana-mana kalau pengen sukses. Nomor 3, lihat tuh orang yang sholat. Rapi nyenengken. Rapi nutup aurat. Bahkan kalau Rasulullah SAW itu pakai pakaian yang terbaik. Beliau punya baju khusus untuk sholat. Beliau pakai imamah. Pakai udeng-udeng kayak sing kula agem niki. Nggih. Mbah Hasyim Asy'ari yo nganggo udeng-udeng, Mbah Ahmad Dahlan yo nganggo udeng-udeng gitu. Kanjeng Nabi pakai, para sahabat juga pakai. Jenengan nek rasa pantes yo nganggo ya ora apa-apa. Nek wajahe ra cocok kadang malah koyo tukang sulap. Guyon. Tapi ini menjalankan sunnah baginda Nabi Muhammad SAW. Rasul pakai pakaian yang istimewa pada saat sholat. Apa ini maknanya? Dalam kehidupan kita, wong Islam aja letek toh. Islam itu aja letek. Islam itu disawang yang indah, yang rapi. Kanjeng Nabi itu kemana-mana bawa sisir. Rambutnya disisiri rapi, jenggot itu hukumnya sunnah, aja dienggo guyon. Jenggotnya Kanjeng Nabi itu panjangnya sak kepel, sak menten iki. Panjang sedikit dipotong, panjang sedikit dipotong. Jangan menawi buka internet, gambarnya Habib Umar bin Hafid pas niku pun.
Jenggote sak menten iki. Disisiri rapi. Menawi putih disemir, sing penting semire aja ireng. Iki ajeng kula dawake tapi kok cuma 10 tok dadi malah koyo sampel karpet dadi. Mau akeh apik tak dawakno tenan. Ya toh nyeneng gitu tak semir kuning emas wah nyeneng tenan. Nyeneng tenan niku malah. Ya. Sak kepel, Rasul itu rapi. Sudah penampilannya rapi, tabasum. Sing senyum ora cuman bibirnya, sak rai guyu kabeh. Napa niku pripun niku artine? Dadi wajah niku udah didelok nyenengno. Ya, kita ini awake dhewe kadang kan guyu lambene tok guyu wis abot. Kalau Rasul itu yang senyum, wajahnya itu semuanya tersenyum. Semua orang yang memandang kepada beliau langsung jatuh cinta, langsung seneng. Dua masalah melihat Kanjeng Nabi tok, masalah hilang. Luar biasa toh. Saking melihat wajahnya yang teduh, yang menyejukkan. Satu muka niku guyu kabeh. Lu kiai-kiai zaman riyen ngoten niku saged. Zaman saiki kadang malah ustate sing nganyelke kok. Ustate malah ngajari ra tau guyu. Nggih. Jadi kadang niku nyuwun pangapunten nggih, celana cingkrang sunah, setuju saya. Ya kan pakai jubah sunah, pakai jenggot sunah, iya. Itu sunah semua betul, tapi kadang kowe malah ngajari raimu lho bid'ah. Sebabnya napa? Kowe ngajari ra tau guyu. Dikai salam, assalamualaikum, yo ora jawab, ustad bid'ah ora jawab. Ya kan karo kanca ora tau guyu, karo tangga ora tau rukun. Lah kuwi katokmu sunah, jenggotmu sunah, ya kan pakaianmu sunah tapi raimu bid'ah. Sebab Kanjeng Nabi itu selalu smile. Ya kan dengan anak kecil assalamualaikum, kasih salam lebih dulu, ya kan. Dengan anak kecil tuh kasih salam lebih dulu, dengan orang tua kasih salam lebih dulu. Beliau kalau jabat tangan belum dilepas, kalau belum dilepas oleh orang lain, nyenengken. Dahsyat luar biasa. Si aurat kula nggokke nang gone fikih sithik. Wah, fikih mele. Ibu-ibu rungokne tenanan. Ngaji fikih sing tenanan. Jenengan kalau pakai rukuh gandul ngeten iki, ya, salatnya batal. Kalau salat, ini hukumnya aurat. Ayo ngaji fikih sing tenanan, Bro. Batasan wajah, jadi wanita itu semua organ tubuhnya aurat kecuali dua. Telapak tangan, dohiron wabatinan, batasane tekukan niki. Ya. Kemudian yang kedua wajah. Jadi menawi ngangge rukuh, kudu nikine mboten entuk ketok. Sampai ketarik ngeten iki sithik ngeten iki batal salatnya. Hati-hati. Kulo nek saged sing nganggo cantolan rukuhnya. Nek golek teng Gemolong mboten enten teng Butik Al Hidayah kathah. Yes. Aku ora promosi, cuma iklan ya. Wis sini-sini wong ahli sunah mesti apa-apa gratis. Sekolahan niku mau do teko ya kan. Tat mboten gratis to, Tat. Lah gratis, kepala SMP saya S2. Ya, kepala saya SMP-nya S2. Semua ustadznya, semua gurunya, semuanya sarjana. Gelem S2 ora dibayar. Sekolahnya paling ora 7 tahun, 8 tahun niku kuliahe. Masa ora dibayar. Kita mau ustadz-ustadznya yang keren-keren, yang bagus. Saya butuh ustadz 5, saya ngelamar 39. Saya pilih yang terbaik dari yang baik. Supaya sekolah Ahlussunnah itu langsung melejit. Ya, tak ngoten lho. Bab sekolah sing payu-payu malah sing nggone sudrun-sudrun kuwi. Bab sekolahan NU kadang gratis. Ya gratis sih malah ora payu. Nah gitu nggih, wong sugih wegah sekolah ning kono sebab gratis. Terus bayar sisan ben iso golek guru sing larang sisan. Iki bahas apa iki mau? Wajah. Atas mulai tumbuhnya rambut. Maka rambut itu satu helai saja aurat. Dengan kerudungnya rambutnya satu sithik batal salatnya. Lha nek saged nganggo kerudung sing enten penutupe. Ya sing enten dalemane niku. Nah ajeng salat dep-depan karo koncone. Mbak Yu, rambutku ketok ora? Oh ora, wis sip. Nembe salat. Ke samping sampai telinga bagian paling depan iki. Niki aja nganti ketok batal. Nah, sekarang yang paling orang yang banyak salah bawah ini. Bawah ini mana? Watahti muntaha lahyaihi bahasa fikih. Ngisor pucuk tulang dagu. Ayo pundi niku. Ngisor watahti muntaha lahyaihi. Ngisor pucuk tulang dagu. Niki lho. Sedangkan jenengan nek ajeng ngeten iki ora iso wong ora nyantol. Gitu. Maka enten usul fikih mala yatimul wajib illa bi fahuwa wajib. Munjuli sithik niku hukume wajib. Sak menten iki lho.
Saestu nek salat jenengan kudu ngeten kok ora ngeten, batal salate. Ora percaya mang tekon kiai jenengan mang buka kitab fikih kok sampai ada dalam kitab fikih ini bukan aurat ya, tolong di SMS-kan ke panitia, nanti panitia di SMS-kan ke saya. Ada dalam kitab apa, halaman berapa, juz berapa. Niku teng I'anatul Thalibin, teng Kifayatul Ahyar, fikih dalam madzhab Syafi'i sedaya sepakat bahwa itu wadahti muntaha lahyahi, ngisor pucuk tulang dagu. Bariki salate kudu berubah kabeh. Ya kerudung ngeten iki. Ya tenanan iki serius iki. Ketemu Ustaz Soni pisane ben enten manfaate ngoten lho. Bon. Maka dalam kehidupan bagaimana? Kita sholat menghadap Allah dengan pakaian yang paling rapi, yang indah, yang bagus. Dalam kehidupan wong Islam niku ojo letek. Wong Islam itu tampil yang rapi, tampil yang indah, wajahnya seger, pakaiannya indah. Jadi tasawuf niku ora kudu klambine sing 3 sasi ora ganti, mboten ngoten niku. Ya, Sayyid Hasan Basri itu ulama yang top luar biasa. Ya, ulama yang top luar biasa. Beliau kalau pakai jubah, jubahnya mewah. Pada saat beliau meninggal dunia, itu Masya Allah ya, pada saat beliau meninggal dunia, jubahnya itu dibuka, dalamnya ini karung goni. Ya, dalamnya itu karung goni. Tampilan jubahnya luar biasa. Tatkala beliau pernah ditanya, ada santrinya menulis riwayat hidup beliau, beliau pernah mengatakan, jubah yang saya pakai itu untuk umatku, untuk jamaah, harus tampil rapi di depan jamaah. Sedangkan karung goni yang di dalam jubah ini untuk Allah Subhanahu wa taala. Jadi sederhananya itu di dalam, aja diketok-ketok letek nang ndi numpak pitontel, sarunge nganti ngepir kayak. Sarung sing dienggo ning prapatan ya kuwi, nggo turu ya kuwi, nggo salat ya kuwi. Wong gemolong modele kok pantesan kok tukuku sarung ra payu-payu. Rukuh sampai kuning ora ganti-ganti. Nek jagong kadang kelambi dienggo ping pindho ping telu wis njaluk ganti. Tapi salat ora tau ganti. Nek nduplah mintale. Dadi ben toko rukuh mendo payu ngoten lho nggih. Nah, baju koko niku sing kathah, rukuh sing kathah, sarung sing kathah. Ya, sekali lagi yuk dalam kehidupan wong Islam itu tampil yang rapi, tampil yang indah, tampil yang menarik. Saya ndek kanca di Solo, Cina, saniki mlebu Islam. Dadi ustaz yen, Cina. Niku waktu mlebu Islam pertama kali, komentarnya papahnya sama mamahnya, orang tuanya, komentarnya niku nganyelke. Ya. Namanya titik-titik mboten kula sebutno jenenge. Kata-katane ngeten, kowe mlebu Islam apa iso sugih? Ora nganyelke to niku to nggih. Kowe mlebu Islam apa iso sugih? Sebab orang Cina niki wau ndeloki wong Islam niku letek-letek. Nggih to nggih letek-letek kaya ora butuh gawean, ya nggih. Kerja ya enggak serius, enggak tenanan, maka terus dia berpikir, kowe mlebu Islam apa iso sugih? Lho niki kanca-kanca sing sugih, tulung rondok pamer, tapi mamerno Islame aja mamerno sugih. Mlebu ning mall paling bagus, ratek. Nek Solo Baru mall Depak, ngertos Depak mboten? Ayo, ora ngerti. Ngertos nggih? Kula kan omah kula ning Depak. Kula niku ning kota Solo Baru dadi luwih kota daripada ngemolong lah. Mlebu Depak tek sarungan, wah ya toh, klambi koko, kuplukan, mlebu Depak, blonjone akeh. Masuk pintu utama dibuka, mobilnya sing bagus, sing mewah. Tek buka mlebu sarungan. Orang melihat Masya Allah, wong Islam enek sing sugih. Lah nyenengke to nggih. Berani ya pamer seperti itu. Tujuannya cuma mamerkan diri kita, mamerkan Islam. Ini loh Islam. Loh ngoten lho nggih. Kadang awake dhewe nganggo sarung lho, isin mlebu mall, ya kan? Malu nganggone sarung nek pas salat tok. Mlebu bank, nggo duit ratusan juta. Wah, karo sarungan. Wah nyenengke banget. Muga-muga iso nggo duit ratusan juta kabeh. Amin. Pun selajengipun. Orang Islam itu ambil ilmu dalam sholat. Coba lihat. Gerakannya aktif dan semua manfaat. Ucapannya bagus, semua manfaat. Wong sholat niku sing diomongno napa mawon? Siji, Quran, betul kan? Baca Fatihah surat pendek. Nomor loro, doa. Rabbik firli warhamni wajiburi, doa. Nomor telu, sholawat. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Napa melih? Papat kalimat thayyibah. Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah. Subhana rabbiyal azim wa bihamdih, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Apa ini maknanya? Maka orang Islam itu sholatnya hanya mengucapkan kata-kata yang baik,
keluar dari sholat coba lisane dijogo, ngucap sak ngucap, wabeh sing apik. Ojo ngapusi, ojo ngrasani, wis macam-macam dosa-dosa lisan dijogo. Yang kedua coba lihat, orang sholat itu tatkala dia takbir dia berdiri. Dia lakukan semua pekerjaan yang manfaat tatkala berdiri. Sudah selesai kewajiban berdiri dan sunah-sunahnya dia rukuk. Dia selesaikan tugasnya rukuk, sunahnya, fardunya, kemudian dia i'tidal, berdiri. Begitu terus sampai salam. Apa ini maknanya? Orang Islam itu harus bergerak yang aktif, produktif, tidak ada perbuatan yang sia-sia. Mulai ayat yang nomor 3, walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun. Orang itu harus terbebas dari perkataan dan perbuatan yang sia-sia. Cah nom-nom, ya sing tuwek barang. Coba nek kumpul-kumpul sing ora manfaat hindari. Yo nampunten aja nek sing tersinggung. Hobi kok mancing. Waduh, sedih aku. Mancing 6 jam ya toh neng waduk gur ndomblong ngene tok 6 jam. Manfaatnya apa? Entuk iwak mbok tuku rampung toh. Itu manfaatnya apa? Bojomu mbok tinggal, anakmu mbok tinggal, kadang hari Minggu hari jalan-jalan nyenengno bojo kan dapat pahala, malah mancing karo kanca-kancane nang waduk. Nggih ngapunten lho sing tersinggung, memang niatnya nyinggung. Ya. Cobalah lakukan sesuatu yang manfaat begitu loh, Bro. Ya kan kumpul nang perapatan, wis duwe bojo, nganten anyar. Ya to nang pos kamling nganti jam 3 esuk. Bojomu mbok keloni kan ya untuk ganjaran toh. Bojo lo ya, bojo lo. Loh, kan pahala semuanya toh gitu loh. Ya kan, ayo lakukan yang manfaat, dievaluasi semualah. Ucapannya manfaat, perbuatannya manfaat. Kayak jenengan menawi isik kuliah atau sekolah, ini kan ada jamnya toh. Jam sekian sampai jam sekian matematika, jam sekian sampai jam sekian fisika, jam sekian sampai jam sekian biologi, sekian sampai jam sekian apa akidah akhlak. Ada waktu istirahat 15 menit, baru itu ngaji lagi, baru itu belajar lagi. Coba kehidupan niku ngoten niku. Kita menjadwal, oh ono jam maca Quran jam piro sampai jam piro. Jam maca wirid jam piro sampai jam piro. Jam bekerja jam piro nganti jam piro. Terjadwal, enggak ada satupun perbuatan yang sia-sia. Nek pengen guyon, niate guyon nyenengno bojo, karo bojo bercanda. Ya jiwit-jiwitan, ganjaran kabeh niku. Angge to nyenengke guyon yang aja nganti misuh-misuh. Aja gojek kuli, ngertos gojek kuli. Gojek tapi nganggo misuh, nganggo kata-kata sing kotor. Aja. Gojek yang profesional, yang bagus. Kalau itu kan indah. Kata-katanya enggak ada yang sia-sia, perbuatannya enggak ada yang sia-sia. Jam 12:30. Tambah sidik meleh. Kesel pun kula. Tambah sidik meleh. Coba lihat. Orang yang ditunjuk menjadi imam, sing koyok pripun? Syaratnya nomor 1, Qur'ane paling sae. Betul nggih? Nek Qur'ane podo, sing nomor 2, fikihnya yang paling baik. Hafalan hadisnya yang paling banyak. Jadi ora urusan tua apa nom, enggak urusan. Ora urusan sugih napa melarat, enggak urusan. Kadang enek imame tua banget, wacanane kleru kabeh, nek dikritik nesu. Ya kan? Nek diganti ngamuk. Wah, enek mboten niku wong ngomong. Enten nggih. Wacane kleru kabeh. Maka itu tidak ada jalan keluar kecuali didongakno muga-muga ndang mati. Muga-muga ndang mati. Sebab napa nek mati kan selamat umate. Wis maca Fatihah salah. Jangankan kok sampai Fatihah, takbir niku mau enten rukune. Allahu Akbar. Allahnya alifnya kudu pendek. Kok ana wong takbir Allahu Akbar, batal niku salate. Loh. Takbir mawon enten rukune, Fatihah enten rukune. Rukun qauliyah ada 5, wajib benar. Takbir, Fatihah, bacaan tahiyat akhir, bacaan sholawat kepada Kanjeng Nabi, salam, 5 niki kudu bener. Allahu, Allahi batal, Allaha batal. Enak sing Allahu Akbar, enak kuyan, ditambah huruf wawu. Allahu Akbar, batal salate. Jadi sudah bacaannya Fatihah kleru kabeh. Alamin ora iso, alkamdu, alkamdu. Ya, ora alhamdu tapi alkamdu. Alhamdu itu segala puji.
Al-kamet itu kalau nate ngaos katanya segala penyakit. Ya, al-kamdu segala penyakit. Alhamdu segala puji. Wes sudah haka enggak iso bedokke ain ngain ya kan. Nek a kalih nga niku sik rondo anu nggih. Ngalamin niku sik rondo apik daripada enggak ngalamin. Maksudnya memang tujuannya untuk membedakan antara hamzah kalih ain. Nggih. Kiai Said Agil Sirot, Kiai Sangit. Nah, Said niku kan nganggo ain. Niku ora iso ngomong ain ya sangit ya. Said bener. Betul niku maksudnya bedake ain niku lho nggih aja tekan dindi jenengan terjemahno. Lah ini sudah imam macane kleru kabeh dadi imam terus nek dikritik nesu, maka dongakno ndang mati wis. Ya. Elek men nggih. Nek ora ngono masih ora iso diganti. Sing nomor loro, kalau sudah tahu imamnya betul, aturannya betul, sing dadi makmum wajib sami'na wa ata'na. Kalau imamnya salah, tegurlah dengan bagus. Subhanallah. Inilah aturan organisasi. Pun mau Ahbabul Mustafa, mau NU, mau Al Hidayah, mau apapun, ini organisasi. Organisasi bisa hebat karena mengambil hikmah dari sholat. Pripun carane? Satu, pilihlah ketua organisasi yang terbaik, yang terpenuhi syaratnya. Kayak niku lho, milih imam, Qur'annya kudu yang paling bener, fikihnya kudu yang paling bener, hafalan hadisnya yang paling banyak. Maka organisasi harus orang yang paham organisasi. Pilih pemimpin yang paling paham tentang organisasi. Pilih bagaimana pemimpin yang punya akhlak dengan orang tua, hormat, dengan anak muda sayang. Ya, ada anak muda muncul, kemudian kita dukung dari belakang. Tak. Dengan orang tua sayang. Iya, NU harus bisa jadi bapak, NU harus bisa jadi ibu. Sedangkan organisasi yang lain, Ahbabul Mustafa, Al Hidayah, Ar-Raudhah, kudu iso dadi anak sing bener. Ini harus satu, nggak bisa dibilah-bilah ora iso. Itu sak donya kudu ngoten. Nah untuk bilah mindalik ya. Nek wong dodol bakso iri karo wong dodol bakso biasa. Wong dodol katok karo wong dodol katok iri biasa. Gitu, wong dodol toko besi karo toko besi mungkin santet-santetan biasa mungkin. Tapi nek kiai karo kiai kok duwe iri, apa meneh padha Ahlussunnah wal Jamaah kiamat wis. Kowe nek pengen gelut karo Samidi tak dukung. Oh ngoten lho nggih. Sesama kita itu musuh kita banyak. Wahabi top. Gerakannya luar biasa. Setiap tahun ratusan dokter masuk Indonesia. Wahabi. Iya kan? Jamaah Samidi berkembang di mana-mana. Kok isi Ahlussunnah kalau Ahlussunnah wal Jamaah padu ya naudzubillah min dzalik to, Pak. Yang NU dadi orang tua, yang Ahbabul Mustafa, yang Al Hidayah, yang mana-mana dadi anak. Bapak karo anak kudu bersinergi. Kula karo anak kula, wong anak kula ku ya mubalek masalahe. Mboten njenengan kok tepuk tangane apa to? Anak kula ki mubalek. Namanya Mas Ahmad Rifai. Kuwi debat karo Samidi wis biasa. Debat karo Wahabi sikat semua sudah. Ya kan anak saya umurnya 18 tahun tapi Alfiah sudah hatam. Ya, Alfiah hatam tuh. Alfiah kalau hatam tuh maca kitab gundul ngelotok gundule Samidi iso diwaca kuwi. Nah, kula bapak, anak kula anak dadi mubalek. Terus umpama nyuwun ngapunten nggih. Anak kula luwih kondang daripada saya. Terus kula iri ngoten. Lha kok luwih kondang saka aku to, Le? Napa ngoten? Kan ya anaknya kondang, bapaknya melu kondang toh. Betul mboten? Ayahnya kondang, anaknya juga ikut kondang. Lihat makamnya Mbah Hasyim Asy'ari. Sebelum Gus Dur itu meninggal dunia, ya enten sing ziarah tapi tidak sebanyak ini. Begitu Gus Dur meninggal dunia, hebat wali, maka Mbah Hasyim Asy'ari katut besar. Tiap hari ribuan orang ziarah. Ziarah Gus Dur, ya ziarah Mbah Hasyim Asy'ari. Paham betul? Ya kan? Kalau NU ini harus bangga dengan semua organisasi Ahlussunnah. Ahbabul Mustafa maju bangga, Al Hidayah maju bangga, semua bangga. Karena ini anak-anaknya NU. Ya. Aku jenengan harus ngomong. Saya ngomongin di radio di mana-mana begitu. Aku ora nyebut NU ndi sa Indonesia. Tapi juga kita kadang sing salah mungkin awake dhewe anak ya aja kurang ajar karo wong tuwa. Loh, gitu loh ya. Kedua-duanya berimbang. Sing anak iso dadi anak, sing orang tua iso dadi orang tua. Pilih pemimpin yang bener. Nek pimpinannya bener, visi misinya jelas, arahnya jelas.
makmumnya sami'na wa atokna. Kula nderek kiai ajeng jenengan maju teng pundi kula nderek. Lha aturan salat kan ngoten. Ngoten lho nggih. Anaknya jamaahnya manut sami'na wa atokna. Kok imame kleru, ya kan? Ojo mbok pisu-pisui. Kita kasih kritik yang halus. Subhanallah, kleru. Ya kan? Rokaate ketambahan setunggal, subhanallah. Kurang setunggal, subhanallah. Kita kritik dengan kritikan yang indah. Kita kritik dengan kritikan yang menarik. Ojo padu. Intinya, ayo sing dadi pemimpin kudu bener. Kalau gak ada saran. Pemimpin ora iso gawe maju organisasi lebih baik mundur. Ini pemimpin apa mawon, ya Ababul Mustafa ya apa wae. Mesake jamaahe. Mosok arep ganti pimpinannya ngenteni 5 tahun 10 tahun kas. Saya tahu jenengan tepuk tangan itu sih enak apa toh? Itu di mana-mana sebab kadang organisasi itu kayak imam niku wau diganti ra gelem tapi organisasinya ra iso maju ya kasihan. Ngoten lho nggih. Eman-eman organisasinya. Siapapun ya. Jadi kalau memilih pemimpin, cari pemimpin yang terbaik. Oh akhlaknya yang baik, dengan para habaib takdim, dengan para kiai takdim, dengan anak-anak muda, seneng gembira, orang merasa tersaingi, ya kan? Niki kula nggawa Ustadz Al Hidayah ada 2. Ya Ustadz baru lulusan Pondok Pesantren Sidogiri Pasuruan ada 2. Kitab gundulnya Masya Allah. Nanti mereka lebih terkenal dari kita ya nggak masalah. Justru kalau ada banyak ustadz terkenal kabeh, kalau mungkin mundur, ya tahu ora dadi ustadz beleh, ya tahu nyeramai bojoku tok, lah nyeramai bojoku kan iso tak dolan. Yuk Dik tak ceramai, neng di dolan ning Singapura, ya ceramai. Dolan neng Turki, ya tahu wis ana sing ganti kok penak banget tok. Loh, ustadz semakin banyak pilihan, kan seneng ke ora payu malah iso klonan terus karo bojone. Wes neneng kae tenan. Kula jaman rong terkenal malah wes ndang ndi karo bojo terus saiki malah ketemune bojo kadang jam 1 bengi, jam 2 bengi Allah. Terakhir penutup. Pun nggih kula men kesel. Terakhir salat yang bagus tadi itu semuanya ditutup dengan mengucapkan Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Fikihnya dulu. Salat kecuali salat jenazah, kalau mengucap salam yang terbenar dari semua yang benar, Sahih Bukhari, ucapan salamnya Assalamualaikum warahmatullah titik orang gua barakatuh. Itu dalam mazhab Syafi'i Maliki. Ya. Terus pas salam ngucap ke Assalamualaikum ke arah kiblat, warahmatullah ke kanan. Ini sing dadi imam tak ajari sisan nggih. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Seperti itu gerakannya. Cukup warahmatullah. Kecuali sholat jenazah. Assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh. Okay. Yang kedua, kalau mengucap salam, tolong yang cepat. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Yang cepat, ojo suwe-suwe. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Jenengan kalau ke kanannya sama ke kirinya selisihnya panjang, mesake jamaah. Sebab kadang jamaah itu cuma Assalamualaikum. Akhirnya rampungnya sih jamaahnya. Loh, imam niku kudu mikir jamaah loh. Dan kalau salamnya lama, niki makmum kadang Assalamualaikum. Ngeten niki tok. Rampungnya sih jamaahnya, batal niku salatnya jamaah. Paham napa mboten? Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Langsung gitu, cepet. Ojo suwi-suwi. Ya. Hikmahnya apa? Assalamualaikum warahmatullah kan semoga keselamatan, rahmat Allah ya kan ada pada kalian semuanya di sebelah kanan saya, ada sebelah kiri saya. Hikmahnya di dalam kehidupan, wong Islam itu tidak boleh egois. Pikirno tonggomu piye, pikirno sing ora sekolah iso dadi sekolah, pikirno sing ora duwe pekerjaan dadi duwe pekerjaan, pikirnya orang yang miskin bagaimana bisa naik derajatnya, pikirkan bagaimana ada ustadz kok urung duwe job disk, ora payu, piye carane dipayok-payokno, piye carane dipopulerno, ra ngoten to nggih. Ayo angkat derajatnya orang kanan, angkat derajatnya orang kiri. Jangan pernah merasa tersaingi. Bahkan dalam kitabnya Imam Ghazali, di dalam kitab tasawuf beliau mengatakan sodakoh niku lho nggih. Nek melumpat niku mboten entuk ganjaran. Melumpat niku pripun? Tanggane isih ora kebagian, isih melarat, sodakoh jenengan malah teng adoh.
Maka sodakoh itu bagaimana? Sodakoh yang terbaik adalah sodakoh yang dekat dengan pintu kita. Ngarep omah, kanan kiri, itu terbaik. Sodakoh ini rasa tembudi-budi tonggone. Bahkan kalau dalam zakat mal dan zakat fitrah itu harus satu balat, satu kecamatan. Tidak boleh zakat fitrah dibagi di luar kecamatan, harus satu balat. Bagi daging kurban harus satu balat, satu kecamatan. Kalau mau dibagi di luar harus ditamlik. Ditamlik itu dipindah tangankan terlebih dahulu. Tujuannya memang apa? Di dalam kitab Ihya Ulumuddin kata Imam Al-Ghazali, memang sodakoh itu yang paling afdol adalah yang dekat dengan pintu kita. Ngarepe, sing sak RTC, nek sak RT wis cukup, sak RW cukup, sak kelurahan cukup, satu kecamatan. Seperti itu, aja lompat-lompat. Ya, itu hikmah yang bisa kita ambil dari Assalamualaikum warahmatullah. Berhubung pun jam setunggal, nggih, insyaallah mengke tahun 2100 ngaken melih nggih. Nek lali, nek kelingan nggih, nek umpama kok ora ketemu ning donya, sesuk ning surga pengajian melih. Nggih. Pengajian melih mengke sing mimpin maulid beliau nang surga apa ana selawatan nenek, ngono wis rampung. Mengke mubaleke ampun kleru kula melih nggih aja samidi. Nggih, mubaleke kula melih. Pun ngaten mawon yang bisa saya sampaikan. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.